Jedna od najlepših pesama Sergeja Jesenjina. Pismo majci. Još si živa ti, starice moja. Živ sam i ja, pozdravljam te, znaj. Nek se zari kolibica tvoja i nad njome neizrečni sjaj. Meni pišu da tajeći zebnju brižno tužiš za mnom svaki dan. Da izlaziš na drum ko u šetnju, uvijena u stari kaftan. Da u plavom sutonu te muči često ista slika i kut, tobož da me u kafanskoj tuči udario nož sred srca ljut. Ništa, majko, smiri se i stija, to je grozno bunilo, jad nem. Nisam tako očajna bekrija da ne vidim tebe, a da mrem. Kao nekad, ja sam i sad nežan i jedino sanjam sve o tom da me prođe jad crn, neizbežan i da što pre dođem domu svom. Vratit ću se kad olista granje, naše bašte, kada bukne sve. Ne budi me tada u razdanje ko no 8 leta što si pre. O, ne budi ocanjani šumor, ne uzbuđuj što se i ne zbi, odveć rani gubitak i umor pruži meni život što ne bdi. I ne uči da se molim, brajko, k starom nema povratka pa kraj. Ti jedina radost si mi, majko, i jedini neizrečni sjaj. Zaboraviti na tvoju zebnju i ne tuži za mnom svaki dan. Ne izlazi na drum ko u šetnju uvijena u stari kaftan.